Jangan bersedih hati meninggalkan kampung halaman, tempat lahir, tempat tumpah darah, tempat kita menimba ilmu. Memanglah ini bukan tempat kita. Ini bukan tempat kita. Tempat kita nanti ketika dipanggil Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah engkau. Ini bukan tempat engkau, tempat engkau kembali nanti. Radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, masuklah engkau bersama dengan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, masuklah ke dalam surgaku. Nanti kita balik semuanya ke surga Allah Subhanahu wa taala. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akal tafa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas, tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi, dan lainnya. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usia mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sesudah mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang cantik pokok cemara, tumbuh di kota Mekah. Datang ke Masjid Fatimah Az-Zahra, hati pula ingat ke rumah. Fatimah Az-Zahra nama istri saya. Apa kabar semua jemaah? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang dihormati Dr. Asmadi bin Abdurrahman, Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Baitul Mal dan Operasi. Yang berbahagia Sahibul Fadilah Haji Badrudin bin Ahmad Bustami, Tuan Qadhi Daerah Kuantan Barat, yang hadir bersama kita hari ini. Tuan-puan, muslimin muslimat, semua yang berhadir ini insyaAllah mendapatkan pahala iktikaf lillahi ta'ala, istiqamah iman dan Islam, sihat wal afiat, husnul khatimah, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pada kuliah duha ini, apa saja hikmah yang boleh kita ambil daripada hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hikmah yang pertama, Nabi itu bukan bermusuh dengan orang lain, bermusuh dengan saudara kandung ayah sendiri. Kalau bermusuh dengan Fir'aun, biasa. Bermusuh dengan Namrud, biasa. Bermusuh dengan Qarun, biasa.
Bermusuh dengan Namrus, dengan Herodes biasa. Tapi bermusuh dengan saudara kandung ayah kita sendiri, itu luar biasa. Kita bermusuh dengan orang lain itu, kita bercakap apapun kita sampaikan. Tapi bila kita bermusuh dengan sedarah dengan kita, ini agak berat sikit. Jadi itu salah satu kelebihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa itu Abu Lahab? Nama dia Abdul Uzza. Saya belum pernah lagi jumpa jamaah Ustaz Abu Somad, nama saya Abdul Uzza. Uzza itu nama berhala, patung. Ada nama berhala Lata, Uzza, Manat, Hubal, Jibti, Tawud, Naham. Jadi mereka bagi nama Abdul Lata, Abdul Uzza, Abdul Manat. Syirik semua ni. Tak boleh kita menghambakan diri kepada berhala. Maka nama-nama itu dirubah. Abdullah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Somad. Maka Nabi SAW punya saudara kandung ayah dia namanya Abdullah bin Abdul Muttalib. Yang ini Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Abdul Uzza ni bukan orang jahat. Abdul Uzza ni baik. Abdul Uzza ini punya hamba sahaya perempuan namanya Suwaibah. Lalu Abdul Uzza memanggil Suwaibah, "Wahai Suwaibah, kesini sekejap. Ada apa Tuan Abdul Uzza? Cuba engkau jaga adik ipar saya. Suami dia sudah meninggal manakala dia mengandung 2 bulan, mohon maaf. Sekarang dia nak melahirkan anak. Cuba engkau jaga adik ipar saya." Nama adik iparnya Aminah, Sayyidatuna Aminah, ibunda daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suwaibah pun menjaga. Dia jaga sampai akhirnya lahirlah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Suwaibah pun balik. "Tuan Abu Lahab, ya, anak saudara tuan sudah lahir." Aminah sudah melahirkan anak. Lelaki apa perempuan? Masa tu bila lelaki lahir senang, tapi bila perempuan lahir kubur dalam tanah. Itulah makna ayat wa idzal mau'udatu su'ilat. Ketika semua janin yang dikubur itu dihidupkan, Allah Ta'ala ditanya, bi ayyi dzambin qutilat, kenapa kamu dibunuh? Anak saudara engkau tu lelaki, ya Abdul Uzza. Rupanya lelaki. Senang betul Abdul Uzza ni punya anak saudara lelaki. Apa kata dia? "Wahai Suwaibah, engkau bertuah. Engkau orang pertama yang membagi tahu saya kelahiran lelaki anak saudara saya ini. Saya dah kehilangan saudara. Saya menunggu anak dia. Sekarang anak dia lahir lelaki pula. Maka kamu anti hurrah. Kamu tidak lagi menjadi budak. Kamu tidak lagi menjadi hamba sahaya. Kamu menjadi orang yang bebas merdeka. Pergilah kamu, wahai Suwaibah." Baik. Suwaibah pun menjadi orang yang merdeka. Begitulah senangnya hati Abdul Uzza. Abdul Uzza itu bukan jahat. Baik dia. Dia bebaskan free seorang budak hamba sahaya. Kambing, lembu, unta, budak. Budak ni paling mahal. Jadi kalaulah seekor unta sekarang ini $5,000 US, maka budak 6,000 masa itu, di atas daripada unta. Berarti harga budak lebih mahal lagi. Jadi masa Nabi Muhammad SAW lahir, Abdul Uzza ini memberikan sumbangan, memberikan bantuan, bersedekah $6,000 US. Jadi kalau ada jemaah masjid ini yang menyumbang $6,000 US untuk kutip sumbangan di ruang dalam masjid, itu baru selevel dengan Abu Lahab. Gimana boleh Ustaz samakan kita dengan Abu Lahab? Na'udzubillah, na'udzubillah. Kita bukan nak tengok
iman Abu Lahab. Abu Lahab memang tak percaya, tapi masalah dia baiknya Abu Lahab ni baik. Jadi kalau ada orang Islam bagi sumbangan untuk kutip sumbangan ruang dalam masjid, untuk naik taraf bilik imam pengurusan masjid, dia bagi RM2, RM3. Lepas tu nanti di akhirat jumpa dengan Abu Lahab. Kata Abu Lahab, awak berapa? Kata RM2. Saya $6,000 US. Kata. Lalu yang menyelamatkan kita ni apa? Yang menyelamatkan kita, membezakan kita adalah iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak jumpa Nabi, kita tak ada hubungan nasab dengan Nabi. Mana ada hubungan nasab? Awak ada hubungan nasab dengan dia? Tak ada. Kenapa awak dekat? Memang saya tak ada hubungan nasab, tapi ada hubungan nasib. Kita dengan Nabi, nasab tidak, nasib pun tidak. Nabi putih, kita hitam manis. Nabi mancung, kita jauh. Kita hanya ada rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini semua yang hadir datang ini semua datang kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti bila Ustaz Somad 10 minit bagi tazkirah, tolong bacakan ini. Pelancaran sumbangan naik taraf bilik imam dan pengurusan masjid. Mohon petugas bangun dan bergerak untuk kutip sumbangan di atas $6,000 US. Tak ada, yang itu tambahan daripada saya. Ruang dalam masjid dan kawasan luar masjid, terima kasih. Apa nama? Beg warna hijau. Wah, beg warna hijau isi. Kenapa beg ni hijau? Duit yang masuk pun warnanya hijau juga. InsyaAllah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Bagi puan-puan, makcik-makcik, kakak-kakak yang lupa membawa duit, itu beg tu besar, jadi boleh diisi dengan gelang, cincin, rantai. Nanti masjid menjual dan akan dibelikan untuk sumbangan naik taraf. Mudah-mudahan semua yang bersedekah panjang umur, sehat badan. Yang bersedekah untuk masjid mendapatkan amal jariah. Yang hidup ada susah-susah disenangkan, dibahagiakan Allah. Yang ada hutang piutang dilunaskan Allah. Banyak juga yang hutang. Yang belum ada jodoh, jumpa dengan jodoh yang baik-baik. Banyak yang belum nikah. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu bukan berlawan dengan orang lain, tapi dengan saudara ayah sendiri, dengan sedarah sendiri. Jadi kalau ada di antara kita belia-belia ni, Ustaz Abdul Somad, ayah saya belum sembahyang lagi, pakcik saya minum khamar, ibu saya belum lagi pakai hijab, maka sesungguhnya penderitaan batin kita itu sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kerana Allah cinta pada kita, Allah sayang pada kita. Jadi kalau macam itulah keadaannya, pakcik kita, makcik kita, ayah kita, bunda kita belum lagi bertaubat, masih lagi bergelimang dosa, macam mana kita? Apakah kita balik ke rumah lalu kita kumpulkan pakcik, makcik, ayah, bunda, sini semua, ya ayyuhallazina kafaru? Mana boleh. Cakap yang baik-baik, sopan santun, budi bahasa. Wa qula lahu qawlan layyina. Apa kata Allah Ta'ala kepada Nabi Musa alaihissalam? Cakapkanlah cakap yang baik-baik, yang lembut-lembut. La'allahu yatadzakkara aw yakhsha.
Boleh jadi dengan cakap yang lembut itu dia ingat pada Allah dan dia takut pada Allah. Sembahyang hajat malam, usolli sunnatal hajat raka'ataini lillahi ta'ala. Ya Allah, bukakan hati suami saya, bukakan hati istri saya, bukakan hati pakcik makcik keluarga saya, jiran saya. Allahu Akbar. Mudah-mudahan yang belum dapat hidayah dibukakan Allah Ta'ala pintu hidayah. Amin ya rabbal alamin. Bila Abu Lahab ini menjadi jahat, Abu Lahab menjadi jahat. Abu artinya ayah, Lahab artinya api yang menyala-nyala. Itu Lahab, Abu Lahab. Kenapa dia dikatakan Abu Lahab? Sebab dia sangat handsome. Orang kalau ada lelaki yang sangat handsome, maka dia macam api yang menyala. Jadi kalau ada kawan kita handsome tapi tak sembahyang, kita panggil, hai Abu Lahab gitu. Saya duduk di Pekanbaru, Riau, Sumatera, Indonesia. Jadi saya di Pekanbaru ni, saya berjalan-jalan, saya tengok ada tempat makan, restoran Abu Lahab. Saya terkejut, apa dia bagi nama tempat makan Abu Lahab? Tapi ujung huruf tu bukan B, P. Abu Lahab, lahap makan maksudnya. Tak boleh bagi nama yang iltibas. Sebab iltibas ni sesilap orang tengok, Abu Lahab, mana Abu Jahal kata dia. Tak boleh. La talbisul haqqa bil batil. Tapi memang iklan ni memang itulah dia, orang marketing ni memang dia buat macam tu. Ingat, saya pun ingat sampai sekarang. Tapi saya tak pernah lalu di situ. Saya tak pernah masuk ke dalam. Bila saya masuk, nanti orang ambil gambar. Ustaz dah berkawan dengan Abu Lahab kata dia. Bila dia jahat? Ketika turun ayat Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaqin, Iqra' wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Lalu kemudian Nabi sejuk. Nabi balik ke rumah, diselimuti oleh Sayyidatuna Khadijah. Lalu turun lagi ayat, apa kata Allah? Ya ayyuhal muddathir, wahai orang yang berselimut, qum, jaga, wake up, fa'anzir, bagi peringatan. Lalu Nabi pun nak bagi peringatan, turun lagi ayat, wa anzir ashiratakal aqrabin, bagilah peringatan kepada orang-orang dekat. Jadi kalau nak bagi peringatan orang dekat dulu, istri, anak, suami, pakcik, makcik, ayah, bunda, bagi orang-orang dekat dulu. Maka Nabi kumpulkanlah semua pakcik, makcik, keluarga saudara dia. Di antaranya adalah Abdul Uzza, Abu Lahab. Nabi naik ke atas bukit Safa. Masa Nabi naik ke atas bukit Safa, Nabi tanya, ya ahla Makkah, wahai penduduk Makkah, seandainya saya katakan di belakang bukit Safa ini, di belakang bukit Safa itu ada bukit yang tinggi namanya Jabal Abi Qubais. Jabal Abi Qubais ini dipotong, di atasnya dibina istana. Itulah dia istana Raja Fahad bin Abdul Aziz. Panjang umur, sehat badan. Nanti bulan Ogos kita akan berangkat umroh bersama Ustaz Abdul Somad insyaAllah. Amin. Bayar masing-masing. Bila saya katakan di belakang bukit Safa ini, di belakang Jabal Abi Qubais ini, ada pasukan musuh yang akan menyerang kita, apakah kamu percaya? Kata penduduk Makkah, sadaqnaka, kami percaya ya Rasulullah, kami percaya wahai Muhammad. Seandainya saya katakan di belakang ini ada tentera yang akan membunuh kita, kamu percaya? Tentulah kami percaya. Dari kecil lagi engkau kami panggil Al-Amin, orang amanah. Seandainya aku katakan saya dah dapat wahyu dari malaikat Jibril dan saya adalah nabi terakhir, apakah kamu percaya? Disitulah bangkit Abu Lahab. Apa kata Abu Lahab? Tabban laka ya Muhammad, celaka engkau, alihadza jama'tana, apakah untuk ini engkau kumpulkan kami? Ketika itu turunlah ayat Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab,
sayasla naran dzatal lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Abu Lahab itu semuanya kena. Dirinya tabbat yada abi lahab wa tab. Usahanya ma aghna anhu maluhu, hartanya, wa ma kasab. Istrinya wa imra'atuhu hammalatal hatab. Diri, harta, usaha, istri kena semua. Lalu kemudian disitulah dia memusuhi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anak dia ada menikah dengan anak Nabi. Anak Nabi perempuan, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulthum, Fatimah Zahra. Yang tiga ni meninggal masa Nabi masih hidup. Dia suruh ceraikan. Tak ada yang lebih jahat manusia. Kalau kita berkelahi dengan ayahnya, kita sahajalah. Apa salah anaknya? Tapi Abu Lahab ini, dia suruh anak dia menceraikan anak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau ada manusia dia berkelahi dengan ayahnya sampai kepada anaknya pun dia musuhi, itu berarti orang ini adalah sama dengan Abu Lahab. Tapi orang-orang macam ni tak ada di Pahang, tak ada di Malaysia. Ini adanya di Mars. Mudah-mudahan hati kita semua dibersihkan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Menghadapi macam ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah. Apa pelajaran yang pertama? Pelajaran yang pertama bahwa hidup kita ini penuh dengan musuh-musuh. Ada Qabil, ada Habil. Ada Habil, ada Qabil. Ada Musa, ada Fir'aun. Ada Ibrahim, ada Namrus. Ada Isa, ada Herodes. Ada Sayyidina Muhammad SAW, ada Abu Lahab, ada Abu Jahal, ada Abu Sufyan sebelum dia masuk Islam. Maka kalau ada orang, Ustaz Abdul Somad, jiran saya jahat, kawan saya jahat, ini jamaah ada jahat pada saya. Macam mana ni Ustaz? Kamu jumpa dengan dia, bagi tahu dia. Ada Qabil, ada Habil. Ada Musa, ada Namrus. Ada Fir'aun, ada Musa, ada Isa, ada Herodes, ada Nabi Muhammad, ada Abu Lahab, ada saya, ada kamu. Mana ada orang hidup di dunia ini senang, kenyang, tenang, lenang? Mana ada? Sedangkan nabi-nabi yang dekat dengan Allah pun macam itu hidup dia. Ada ujian, berhadapan dengan musuh. Jadi kalau ada orang, saya ini dah sembahyang, saya ini dah hijrah, saya ini dah tobat, saya ini dah ke masjid, kenapa orang masih olok saya, ejek saya, musuhi saya? Maknanya Allah sayang dengan kamu. Saya ni Ustaz Abdul Somad, cubalah tengok di YouTube, di Instagram yang followernya 9 juta itu. Maksud saya yang belum follow-follow lah. Macam-macam caci, hamun, maki orang pada saya. Oh, Ustaz baca komen-komen tu. Saya baca. Tapi Ustaz nampaknya lapang dada, lapang hati. Ustaz tak ada balas mereka. Ustaz tak ada tolak mereka. Sebab saya tak tahu password. Itu semua, inilah tim media kita yang baca-baca. Jadi saya mohon maaf, beribu maaf bila ada yang kirim pesan, kirim tanya. Saya memang tak baca sama sekali. Sebab apa? Sebab bila saya baca, nanti saya emosi, nanti saya marah, saya hempaskan handphone tu hancur, dia gelap. Jadi sebenarnya marah itu adalah menyiksa diri sendiri, mengazab diri sendiri, dan orang lain gelak tak apa-apa. Dendam juga begitu. Kalau kita dendam dengan orang, kita sedang menyiksa diri kita, kita sedang menyakiti diri kita, dan orang tak ada rasa apa-apa. Itulah dendam. Jadi cara yang paling elok adalah lapangkan hati kita. Rabbishrah li sadri, alam nashrah laka sadrak. Dengan apa? Dengan mengaji, dengan baca Quran, iktikaf di masjid. Maka insya-Allah Allah berikan kesihatan zahir, Allah bagikan kesihatan batin, lapang dada, lapang fikiran, dan Allah bagikan kita kebahagiaan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Itu pelajaran yang pertama. Yang kedua, mesti pindah.
Jangan bersedih hati meninggalkan kampung halaman, tempat lahir, tempat tumpah darah, tempat kita menimba ilmu. Memanglah ini bukan tempat kita. Ini bukan tempat kita. Tempat kita nanti ketika dipanggil Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah engkau. Ini bukan tempat engkau, tempat engkau kembali nanti. Radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, masuklah engkau bersama dengan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, masuklah ke dalam surgaku. Nanti kita balik semuanya ke surga Allah Subhanahu wa taala. Bila orang Pahang ini masuk kerajaan negeri Pahang kan? Nama kawasan ni apa? Taman Indra Sempurna. Bila orang Taman Indra Sempurna ni nanti masuk surga semua beramai-ramai, mereka akan pandang ke kanan, tengok ke kiri, tengok hadapan, tengok ke belakang. Mereka tanya, kenapa Ustaz Abdul Somad tak ada, kata dia. Mana Ustaz Abdul Somad? Mereka tanya kepada malaikat. Ustaz Abdul Somad yang dulu bagi tazkirah di masjid kami, Masjid Fatimah Az-Zahra, kenapa dia tak ada? Kata malaikat, dia sudah lama tunggu awak di VVIP. Amin. Amin. Sebenarnya saya nak minta doa itu. Macam mana keluar mulut orang yang ikhlas, hati bersih kata amin. Mungkin saya masuk surga bukan kerana amal saya, tapi masuk surga kerana doa orang-orang yang ikhlas kerana Allah SWT. Saya dengan tuan-puan, kalau ditengok daripada zahirnya, mana yang lebih ikhlas? Ikhlas tu letaknya dalam hati, mana ada orang tahu. Saya bagi tazkirah, saya duduk di atas kerusi, tuan-puan duduk di bawah. Saya yang akan nampak muka saya di YouTube, di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Yang nampak ni muka saya. Maka saya selalu khawatir, ya Allah, mungkin amal-amal saya ni dah habis semua dah. Sebab riak, sebab sum'ah, dipuji orang, ditengok orang, dinilai orang. Dah habis pahala ni. Tapi saya yakin, la yudkhilal jannata ahadakum amaluhu, kamu masuk surga bukan kerana amal kamu. Abdul Somad, kamu masuk surga bukan kerana tazkirahmu, bukan kerana ilmu engkau. Engkau masuk surga kerana doa orang-orang ikhlas. Maka jangan sakiti orang, jangan singgung hati orang, jangan rusak perasaan orang. Jaga hubungan baik. Tengah malam dia berdoa, melelehkan air mata, ya Allah, datangkanlah esok kajian duha Ustaz Abdul Somad di Masjid Fatimah Az-Zahra, ya Allah. Sihatkan dia sampai esok pagi, ya Allah. Selepas dia bagi tazkirah, nak mati dia matilah. Mana ada orang jamaah akan berdoa seperti itu. Maka setiap jamaah pasti dia akan doakan. Ketika kita doakan dan orangnya tak tahu, tak ada orangnya di hadapan kita, masa itulah Allah kirimkan malaikat. Apa kata malaikat? Amin. Kabulkan doa orang ini. Walaka mithluh, engkau dapat yang sama macam yang engkau doakan. Yang pertama, kita pasti ada musuh. Tak ada orang yang hidup di dunia ini selamat daripada lidah manusia. Nabi Muhammad SAW, apa kata mereka? Majnun, gila. Asatirul awwalin, dongeng-dongeng nenek moyang. Rajulun mas'ur, kena sihir, kena penyakit. Apa kata mereka? Bagaimana pula dengan Nabi Muhammad SAW? Allah Ta'ala pun juga dengan lidah mereka. Apa kata mereka? Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Orang Yahudi mengatakan Allah punya anak namanya Uzair. Wa qalatin nasara al-masih ibnullah. Nasara mengatakan Allah punya anak namanya Al-Masih. Tak ada orang yang selamat daripada lidah manusia. Man zanna annahu salima min alsinatin nas fahuwa majnun.
Siapa yang menyangka bahawa diri dia selamat daripada lidah manusia, berarti dia gila. Mana ada orang selamat dari lidah manusia? Hidup ini sebenarnya tak susah. Yang susah itu adalah memikirkan cakap orang lain. Betul apa tak betul? Betul. Dulu bila kita tutup tingkap, tutup pintu, tutup rumah, kita tenang. Sekarang kita tutup tingkap, tutup pintu, tutup rumah, kita sendiri dalam rumah pun tak tenang. Sebab apa? Kita buka orang komen. Di mana? Instagram. Di mana? YouTube. Di mana? Facebook. Maka yang paling tenang adalah ketika kita padamkan semua dan kita menghadap kepada Allah. Itu maka orang bila dia di masjid dia tenang. Kenapa? Sebab dia tak tengok komen orang. Tenang, saking tenangnya tertidur. Saya sampai sekarang belum pernah lagi saya marah pada orang yang tertidur sedang tazkirah. Kenapa saya tak marah? Sebab bila dia tertidur, itu menandakan hati dia sudah penuh dengan ketenangan. Itu maknanya tazkirah itu dah masuk ke dalam hati dia. Berapa banyak orang Europe, Amerika, duit banyak, kaya raya tapi tak boleh tidur. Sampai makan ubat tidur sebab tak boleh tidur. Pukul 2 malam mata berkedip tak tidur. Pergi ke doktor, doktor bagi ubat baru boleh tidur. Tapi orang Islam, khatib naik ke atas mimbar, tertidur. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Baru terjaga. Lepas sembahyang, dia berbisik pula ke kawan dia. Pendek betul khutbah tadi. Gitulah. Tapi itu tidak ada di Masjid Fatimah Az-Zahra. Itu di masjid-masjid lain. Masjid sini orangnya baik-baik semua insya-Allah. Amin. Nah, yang kedua kita mesti hijrah. Hijrah yang pertama ke sebuah negeri namanya Habasyah. Habasyah itu sekarang letaknya di Ethiopia. Saya bulan Julai 2019 pergi ke Sudan. Tidak ada pesawat terbang. Pesawat terbang Saudi Airlines tak terbang. Pesawat terbang yang lain tidak ada. Satu-satunya flight hanya Ethiopian Airlines. Saya pun naik Ethiopian Airlines. Sampai dari Pekanbaru saya ke KLIA 2. Sampai di KLIA datang orang Malaysia. Assalamualaikum Ustaz Samad. Waalaikumsalam. Ustaz nak pergi ke Sudan? Ya. Ini satu-satunya pesawat terbang yang berani pergi. Pesawat Ethiopian Airlines. Saya masa itu dah bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah. Sebab Sudan sedang perang. Bila saya tak pergi, ini PhD saya hilang. Maka saya mesti pergi juga. Lalu kemudian saya pun pergi. Pesawat itu berhenti di Ethiopia. Dulu bayangan kita tentang Ethiopia ni orang kurus, lapar, tak makan. Rupanya Ethiopia tu sekarang dah cantik. Hijau. Cantik. Airport dia pun cantik, semua cantik. Masya Allah. Di Ethiopia inilah ada satu kawasan namanya Habasyah. Nama rajanya Najasyi. Najasyi ini Kristian Ortodoks Timur. Lalu kemudian datanglah hijrah sahabat Nabi Muhammad SAW. Nabi tak ikut. Yang hijrah itu dipimpin oleh pengetua dia, saudara kandung Ali bin Abi Thalib, namanya Ja'far bin Abi Thalib. Lalu kemudian Ja'far pun sampai. Ja'far berjumpa dengan Najasyi. Najasyi bertanya kepada Ja'far, apa pendapat kamu tentang Isa? Lalu Ja'far pun membacakan surat Maryam. Di surat Maryam ada 2 surah dalam Al-Quran yang bercerita tentang Nabi Isa alaihissalam. Yang pertama tentang emak Nabi Isa, namanya surah Maryam. Yang kedua tentang datuk Nabi Isa. Nabi Isa punya emak namanya Maryam. Maryam punya ayah namanya Imran. Imran punya istri namanya Hannah. Imran punya istri namanya Hannah. Hannah lama tak punya anak. Selepas itu dia bernazar. Lalu kemudian lahirlah seorang anak perempuan namanya Maryam. Maryam melahirkan seorang anak lelaki namanya Isa. Surah itu namanya surah Ali Imran.
Kalaulah Al-Quran itu buatan Nabi Muhammad SAW, tentu dia buat nama surahnya surah Fatimatuz Zahra, surah Aminah, surah Ali Muhammad. Tapi surah yang ada di dalam surah Maryam dan surah Ali Imran. Manakala Najasyi mendengar Ja'far membacakan surah Maryam tentang bagaimana susahnya Maryam melahirkan Isa, difitnah, dituduh berzina, dituduh punya anak haram, maka saat itu meleleh air mata Najasyi. Apakah Najasyi itu masuk Islam? Jawabannya adalah ketika Najasyi meninggal dunia, Nabi mengumpulkan sahabat solat jenazah. Tapi jenazahnya tak ada, jenazahnya di Ethiopia. Nabi solat jenazah di Hijaz. Itu menunjukkan bahwa Najasyi itu masuk Islam. Karena kalau dia tak Islam, tak mungkin Nabi melaksanakan solat jenazah. Kalau jenazahnya tak ada, itu namanya solat ghaib. Sekarang banyak juga solat ghaib. Awak tadi mana? Solat ghaib. Rupanya bukan jenazah tak ada, makmum tak ada. Makmum ghaib. Nah, apa makna pelajaran ini? Alam takun ardullahi wasi'atan. Apakah kamu tidak tahu bahwa bumi Allah ini lapang? Jangan katakan dunia ini sempit. Kalau dunia terasa sempit, fatuhajiru fiha, maka hijrahlah. Disitulah tempat bumi nabi-nabi. Disitulah Nabi Ibrahim mengantarkan anaknya Ismail. Disitulah Ismail menggerakkan tapak kakinya. Di situ tempat ayahnya Abdullah, di situ tempat datuknya Abdul Muttalib, di situ tempat moyangnya Hashim Abdi Manaf, Qusay. Tapi rupanya dia mesti hijrah, dia meninggalkan menuju Habasyah. Tapi rupanya Habasyah pun kurang elok. Akhirnya mereka balik lagi ke kota Makkah Al-Mukarramah. Andailah dulu Nabi hijrah ke Habasyah, susah juga kita umroh sekarang. Kalau sekarang ke Madinah 500 km. Tapi kalau kita ke Habasyah, dari Makkah kita ke Yaman, menyeberang Laut Merah, masuk Djibouti, dari Djibouti baru kita ke Ethiopia. Jauh betul. Lalu kemudian hijrah yang kedua. Nabi tiada berselipar, tak ada guna kasut, Nabi berjalan kaki. Kenapa Nabi tak guna selipar? Sebab kalau Nabi guna selipar, guna kasut, nanti orang akan menengok, oh dia nak pergi jauh. Nabi berjalan kaki, rupa-rupanya Nabi pergi ke Taif. Taif itu sekarang lebih kurang 100 km daripada kota Makkah. Berjalan kaki melalui gunung panas tinggi, naik turun, akhirnya sampai dia ke Taif. Sampai di Taif bukan disambut dengan tala'al badru alaina. Sampai di Taif tak ada marhaban ya nural aini, marhaban jaddal husaini, tak ada. Mereka lempar dia dengan batu, dengan kayu, dengan tulang unta. Mereka lempar sampai kaki Nabi Muhammad SAW berdarah. Ini alas kaki dia, darah. Mereka lempar kakinya kena dengan batu, berdarah. Apa kata malaikat Jibril alaihi salam? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau sampai darah di kakimu itu jatuh ke tanah, aku ratakan Taif itu semuanya. Gunung-gunungnya rata, mati semuanya. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyapu tapak kakinya. Dia sapu tapak kakinya, dia tak ingin darah itu menetes jatuh ke tanah. Kalaulah seandainya saya yang jadi Nabi masa itu, wahai Abdul Somad, kalau sampai darah itu menetes ke tanah, semua haters yang attack engkau mati. Saya pijakkan kaki saya ke tanah, ya mati mereka semua. Nabi Muhammad SAW hatinya lembut. Apa pelajaran dari sini? Bahwa orang biasa kalau dia sedang susah, kalau dia sedang sakit, dia emosi, dia marah, dia mengamuk. Selepas itu baru dia tenang, dia minta maaf. Seorang suami minta maaf pada istri, mohon maaf abang, adik sayang. Kenapa abang tadi marah? Abang emosi. Emosi kenapa? Lapar.
Bila dah kenyang, hati tenang. Makanya bila suami balik, cepat-cepat kasih teh tarik untuk menarik marah dia, supaya dia tak jadi hamun, sumpah serapah, caci maki. Nabi SAW kena panas, sedang susah, tapi dia masih boleh mengendalikan emosinya. Dia tidak marah. Akhirnya Nabi berlindung ke balik bukit. Sampai di balik bukit itu Nabi mengangkat tangannya. Apa kata Nabi? Datang malaikat namanya Malakul Jibal. Malak artinya malaikat, Jibal bukit-bukit. Rupa-rupanya semua bukit-bukit, gunung-gunung ni ada malaikat yang menjaganya. Datang malaikat, Malakul Jibal namanya. Tak ada nama dia, namanya Malakul Jibal, malaikat penjaga bukit-bukit. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunjukkan 2 gunung yang paling besar di kota Makkah. Yang pertama namanya Jabal Abi Qubais, yang satu lagi namanya Jabal Qu'ayqi'an. Aku akan cabutkan Jabal Abi Qubais ini, dan Jabal Qu'ayqi'an akan aku timpakan ke kota Taif, mati mereka semuanya. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Asallah an yukhrij min aslabihim man ya'budullaha wa la yusyrika bihi syai'a. Ya Allah, keluarkan dari tulang selubi mereka anak cucu yang mentauhidkan Engkau dan tidak mempersekutukan Engkau dengan apapun. Doa Nabi dikabulkan Allah. 100% orang Taif sekarang Muslim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Tapi jangan sebab cerita ni nanti tuan-puan pergi umrah sampai ke Taif, jumpa orang Taif tanya, "Ha, datuk nenek moyang kamulah yang menghalau Nabi dulu." Lupakanlah masalah ini. Sedang Nabi boleh melupakan. Apa pula kita yang tak tahu apa-apa nak bangkit balik kesalahan mereka dulu. Nabi SAW boleh melapangkan hatinya. Dia hijrah. Lalu kemudian Nabi SAW ketika dia sedang duduk, tiba-tiba saja datanglah seorang budak hamba sahaya mengambilkan anggur. Lalu kemudian anggur itu dimakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sebelum makan anggur tu, bismillah. Rupanya budak ni dia dengar, apa engkau kata tadi? Bismillah. Dari mana engkau dapat baca bismillah ini? Allah ajarkan saya sebelum makan baca bismillah. Kata budak ini di Taif ini tak ada seorang pun yang makan baca bismillah. Semua mereka makan saja, tak ada sebut nama Allah. Lalu kemudian Nabi tanya, "Kamu siapa?" "Saya Anas. Saya ini berasal daripada kampungnya Yunus bin Matta." Kata Nabi, Yunus bin Matta itu saudara saya. Kami sama-sama Nabi utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu budak hamba sahaya ini mencium tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adas beruntung. Dia jumpa dengan Nabi hanya sekali saja, memberikan anggur, tapi saat itu dia boleh mencium tangan dan memeluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka di Taif ada dibinakan satu masjid untuk mengenang dia. Rupa-rupanya orang boleh caci maki, hamun, sumpah serapah, lempar dengan batu kayu, tapi masih ada orang-orang yang secara darjah dia bukan siapa-siapa, tapi dia boleh mengenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adas. Lalu kemudian selepas itu Nabi pun balik. Nabi balik dari Taif. Orang Taif tak terima dia. Balik dari Taif. Ketika Nabi balik dari Taif, Nabi membaca Al-Quran. Disitulah turun ayat juzuk 29. Qul, katakan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jin. Ketika engkau sedang membaca Al-Quran, ada beberapa jin yang mendengar. Apa kata jin itu? Inna sami'na qur'anan ajaba. Kami mendengarkan bacaan Al-Quran, bacaannya ajib, menakjubkan, sedap didengar telinga, maknanya dalam. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. Kami ini ada yang jin muslim dan ada yang jin kafir. Yang jin muslim taharraw rasyada, selalu mencari jalan yang lurus. Yang jin kafir
kanu li jahannama hataba. Mereka menjadi kayunya api neraka. Itulah dalil bahwa jin itu ada yang jin muslim, ada yang jin kafir. Lalu kemudian di situ apa makna? Bahwa kalau ada manusia yang memusuhi kita, ada manusia yang melempar kita, tapi ada satu lagi makhluk Allah yang mungkin beriman dengan kita, yaitu jin. Maka saya bila bagi tazkirah, alhamdulillah di Masjid Fatimah Az-Zahra ini penuh hingga sampai keluar ke laut, ke padang, sampai ke kanan ke kiri. Pernah saya bagi tazkirah di satu masjid, jamaah tak ramai. Bukan setengah saf, sepertiga saf. Kanan kosong, kiri kosong. Tapi saya tak sedih. Mungkin banyak jin di situ. Tak nampak. Manusia mungkin tidak mendengarkan engkau, tapi ada makhluk-makhluk Allah yang mendengarkan engkau. Begitulah penghiburan, menyenangkan hati Nabi Muhammad SAW. Maka ada di Makkah itu namanya Masjid Jin. Ini Bukit Sofa, ini Bukit Marwah, ini Bukit Marwah, ini kubu pemakaman Ma'la Khadijah di situ, Sayyidatuna Khadijah. Antara Ma'la dengan Bukit Marwah ini ada satu masjid sebelah kiri namanya Masjid Al-Jin. Nah, kalau nak sembayang, sembayang aja situ. Ini kadang banyak jamaah umroh haji sembayang nak berkawan dengan jin pula. Nak buat MOU dengan jin. Memorandum of Understanding between me and you. Bila ada jin datang kepada kita, kita sembahyang tahajud ni tengah malam. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Selepas itu datang, hai Abdul Somad, saya adalah jin Islam yang hendak menolong kamu. Andai-andai terjadi macam itu, saya akan katakan, saya tidak perlu kamu. Sebab kita tak tahu dia nak apa. Nanti saya akan tolong kamu, nanti saya akan bantu kamu. Kita khawatir tauhid kita rosak. Nanti bila kita susah sikit, kita panggil jin, boleh datang. Akhirnya tauhid kita rusak. Makanya kita cukup minta, pesan emak saya, engkau jangan berkawan dengan jin. Pesan datuk saya pada mak saya, engkau jangan berkawan pada jin. Pesan moyang saya pada datuk saya, engkau jangan berkawan dengan jin. Walaupun dia mengaku jin Islam. Alhamdulillah sampai sekarang belum ada yang datang. Kalau ada datang, tak tahu juga. Mudah-mudahan Allah jagakan kita semua insyaAllah. Ada jamaah datang ke rumah saya, seorang perempuan, dia bawa suami dia bawa anak dia kecil. Ustaz Abdul Somad, cuba tengok gambar ni. Saya tengok gambar, emas sebesar, lebih kurang sebesar ini, panjang, emas, di atas TV, dia ambil gambar. Saya tanya, di mana emas ini? Emas ini ada di dekat TV saya Ustaz. Awak tak ambil? Saya tak ambil, saya tengok saja, saya ambil gambar. Ini saya tunjukkan pada Ustaz. Lepas tu kemana emas ni? 2 hari tak saya ambil, hilang. Oh, kenapa tak bagi saya, kata saya. Lepas itu dia tunjuk lagi, ini ada kunci Ustaz, emas juga. Oh, mana kunci ni sekarang? Kunci itu tak saya ambil, tak saya pegang. 2 hari selepas tu pun hilang juga. Saya tanya, jawab dengan jujur, ikhlas kerana Allah Ta'ala. Ya, kenapa awak tak ambil? Saya takut tauhid saya rosak Ustaz Abdul Somad. Saya takut nanti bila saya susah sikit, saya minta pada dia. Minta susah sikit, minta pada dia. Saya ingin mati husnul khatimah. Oh, masih ada. Jawab dengan baik. Ada tak ayah kamu, datuk kamu yang dulu bomoh, dukun? Ada Ustaz. Datuk saya bomoh. Ini jin dia datang nak merayu kamu. Kamu mahu atau tidak? Saya tak mahu Ustaz. Okey, mudah-mudahan Allah menjaga kamu. Sebenarnya Allah mengirimkan orang ini kepada saya nak menegur saya, wahai Abdul Somad, engkau ustaz, engkau bagi tazkirah, tapi iman engkau belum tentu sekuat orang ini. Andai engkau yang mengalami macam ini, mungkin engkau akan ambil duit itu untuk pelancaran naik taraf bilik imam. Lama hidup banyak dirasa, panjang umur banyak ditengok, dan lama jadi ustaz, macam-macam jamaah itu datang.
Mudah-mudahan kita semua apapun yang datang, susah datang, senang datang, kita tetap mengatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sekarang banyak manusia tak iyyaka na'budu lagi. Iyyaka na'budu wa bomoh nasta'in. Iyyaka na'budu wa jin nasta'in. Rosak tauhidnya. Tauhid kita mengajarkan la ilaha illallah. Nabi Muhammad SAW tidak ada meminta. Nabi Muhammad SAW ditunjukkan ini bahwa makhluk ini memang ada. Selalunya dia disebutkan selepas kita, dia dulu baru kita. Alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati annas. Wa ma khalaqatul jinna wal insa. Qul la in ijtama'atil jinnu wal insu. Tapi kita tak perlu mencari-cari dia. Dan kalaupun dia datang pada kita, kita katakan awak tak usahlah datang pada saya, sebab saya pun udah selesai pelancaran sumbangan naik taraf bilik imam. Jangan lagi bawa emas, jangan lagi bawa apapun. Kami ingin membersihkan tauhid kami kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hijrah ke Habasyah tak jadi, sudah. Hijrah ke Taif, sudah. Rupanya Allah memilihkan satu tempat yang mulia. Tempat itu adalah Al-Madinatul Munawwarah. Kalau ada orang pergi umrah sampai di Bukit Yalamlam, ini Bukit Yalamlam, ini pesawat terbang. Lalu di atas Bukit Yalamlam tu dia mengatakan labbaik Allahumma umrah. Dah. Lepas itu landing di Jeddah. Sampai dari Jeddah dia pun pergi ke Makkah. Sampai di Makkah dia tawaf, lepas tawaf dia sa'i, lepas sa'i dia tahallul, selesai. Rukun umrah 5. Berniat, tawaf, sa'i, tahallul, tartib. Tartib. Tartib maksudnya tawaf dulu baru sa'i. Jangan sa'i dulu baru tawaf. Itu namanya umrah sungsang. Selesai. Macam mana kalau dia tak ziarah ke Madinah? Secara fiqh selesai. Tapi dia tak ada adab kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari mana kita tahu tawaf? Dari mana kita tahu sa'i? Kalau bukan dari Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zuhrina wa Qurrati A'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau kita ada umrah, eloknya kita ke Madinah. Lepas daripada Madinah ini kita bangkitkan cinta kita pada Nabi. Kita berjalan pelan masuk dari Babus Salam. Lalu kemudian kita lalu bagi lelaki, lalu kita lalu di hadapan makam Nabi. Kita sedang mengucapkan salam kepada Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Nabi Allah. Kita dah sedih dah haru dah nak menangis, tak jadi menangis. Dihalau polis. Haji. Itulah adilnya Allah Ta'ala. Kalau kamu rasa kamu kaya, banyak duit, boleh rasa dekat Nabi kerana depan makam Nabi. Berapa banyak orang yang tidak pernah ke Masjid Nabawi, datuk nenek moyang kita dulu yang susah naik kapal, dia tetap di Semenanjung, tapi dia dekat dengan Nabi. Dengan apa? Dengan solawat. Orang-orang dulu yang ahli-ahli solawat. Solawat nariyah, solawat tafrijiyah, solawat, ratib al-haddad, ratib al-attas. Banyak zikir-zikir dia baca. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang kita khawatirkan, badan kita sampai sana, fizik kita di hadapan makam Nabi, tapi sebenarnya pikiran kita entah kemana-mana. Kita berharap supaya walaupun kita jauh, tapi hati kita dekat dengan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Tadi saya sampaikan tazkirah ini pukul 9. Sekarang sudah pukul 9.48. Kejap lagi pukul 10. Ustaz Abdul Somad sampaikan 60 minit. Di mana-mana saya menyampaikan tazkirah itu 60 minit sesuai dengan yang tertulis di tempat air minum 600 ml. Ini kecil aja sebenarnya. Ada waktu 10 minit, Ustaz jawab soalan yang ada ni. Banyak kertas di atas ni. Ada nama-nama orang-orang yang kita muliakan. Ada lagi pelancaran naik taraf bilik imam. Ini memang selalu kita sebut biar selesai. Ada soalan. Apa nasihat Ustaz untuk peniaga?
Bila kita masuk masjid, Allahumma, apa doa masuk masjid? Allahumma ftahli abwaaba rahmatik, bukakan saya pintu rahmat engkau. Tapi bila keluar masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlik, bagi saya rezeki. Kenapa doa keluar masjid bagi saya rezeki? Sebab ini Masjid Nabawi, keluar pintu itu terus pasar tempat berniaga yang dibuat oleh Nabi Muhammad SAW. Itulah maka keluar masjid itu doanya, Allahumma inni as'aluka min fadlik, bagi saya rezeki. Makanya selesai sembahyang, coba tengok ayat selesai sembahyang. Idza qudiyatis shalah, kalau selesai sembahyang, fantashiru fil ard, bertebaranlah kamu di atas muka bumi, wabtaghu min fadlillah, cari rezeki Allah. Berniaga sunnah, kerana Nabi Muhammad SAW itu peniaga. Nabi punya ayah namanya Abdullah. Abdullah meninggal masa Nabi 2 bulan dalam kandungan. Mohon maaf, ayahnya meninggal itu saat pergi berniaga. Jamaah haji yang datang dibagi minum. Siapa yang bagi minum? Yang bagi minum adalah Abdul Muttalib. Kenapa Abdul Muttalib boleh bagi minum? Karena dia peniaga, orang kaya. Ayah Nabi peniaga, Nabi peniaga, datuk Nabi peniaga, isteri Nabi. Nabi membawa barang-barang, tapi bukan punya dia. Dia hanya menjualkan saja. Nanti bila dia dah jual, dapat duit, dibagi. Membagi untung ni namanya mudharabah. Sudah dilakukan oleh Nabi SAW. Siapa yang punya barang-barang ini? Khadijah. Khadijah ni heran, kenapa kalau orang ini yang bawa, semua laku, kalau dia yang bawa, semua habis. Kata Khadijah bertanya, saya nak tengok mana orangnya yang bernama Muhammad SAW, yang setiap kali barang ni, kenapa kalau orang lain yang bawa habis setengah, habis seperempat, tapi bila dia yang bawa, semua laku. Kemudian ditunjukkanlah orang, itulah dia Muhammad SAW. Lalu kemudian Khadijah menengok dia, nurun ala nur, cahaya di atas cahaya. Patutlah semua barang tu laku. Rupanya yang berniaga tu handsome. Itulah pentingnya peniaga tu yang handsome. Andai saya ada peniaga orang Malaysia nak minta tolong saya, Ustaz Abdul Somad, saya ni berniaga susu. Siapa yang minum susu, maka badan dia akan berdaging sikit. Lalu disuruh saya yang menjual. Encik puan tuan, bila ingin gemuk, minumlah. Mana ada orang nak beli? Yang menjualnya kurus. Jadi kenapa barang yang dijual Nabi SAW itu laku? Sebab dia dengan bersihnya, dengan handsome-nya Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baju Nabi itu lengannya dia tak pakai apa nama? Kancing, butang. Dia besar. Jadi bila Nabi angkat tangannya waktu Nabi khutbah di atas mimbar, datang orang Arab Badui minta hujan. Halakatil amwal, kebun-kebun kami kering, hujan lama tak turun. Nabi angkat tangannya, Nabi berdoa, aghithna, aghithna, turunkan hujan, turunkan hujan. Waktu Nabi mengangkat tangan, sahabat yang ada di bawah tu menengok. Apa kata sahabat? Kami menengok bayadha ibataihi, putih dua ketiak Nabi. Kalau ketiaknya saja putih, bagaimana dengan pipinya? Dengan wajah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya bukan nak memburukkan kita, tak. Kita memang dah macam ini. Hitam-hitam si tampuk manggis, walaupun hitam ku pandang manis. Tapi ada juga pantun lain, hitam-hitam si tampuk manggis, sudahlah hitam lutut berkudis. Maksudnya tutuplah lutut, jangan nampak aurat. Dalam mazhab Syafi'i, lutut tu aurat. Lalu kau sampai mana tadi? Hilang pula. Bahawa Nabi berniaga. Makanya kalau perniagaan ini ditinggalkan oleh umat Islam, siapa yang akan mengambil perniagaan ini? Yahudi. Yahudi yang akan mengambil perniagaan ini. Maka umat Islam mesti berniaga. Siapa yang membawa Islam ini ke Nusantara,
Selalunya dalam sejarah dikatakan yang membawa Islam ke Nusantara adalah peniaga. Tak betul. Yang membawa Islam ke Nusantara adalah alim ulama yang berniaga. Mereka ulama, tapi mereka berniaga. Orang-orang tasawuf itu hanya berzikir saja. Orang tasawuf berniaga. Namanya Imam Junaid Al-Baghdadi. Kita kalau ambil fiqh Imam Syafi'i, kalau ambil akidah Imam Asy'ari, kalau ambil tasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi. Kalau ambil akidah Asy'ari, kalau fiqh Syafi'i, kalau tasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi. Imam Junaid itu dia ada gerai tempat berniaga. Dia pergi ke gerai tempat niaga, dia berniaga. Kalau ada orang membeli, dia layan. Tak ada orang membeli, dia sembahyang sunat. Ada orang beli, dia jual. Tak ada orang beli, dia sembahyang sunat. Habis 400 rakaat, dia balik ke rumah. Di mana kami boleh baca kisah ini? Dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Kita dah khatamkan ini dulu. 1 bulan Ramadan khatam Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Sebab masa tu COVID-19. Maka kita tak ada pergi keluar. Saya bacakan kitab itu selama Ramadan, pagi, petang, siang, malam, khatam alhamdulillah. Nak menunjukkan bahawa Nabi berniaga, sahabat berniaga, dan ulama berniaga. Jadi bila ada umat Islam yang berniaga, tapi orang Islam berniaga bukan nak cari kaya. Umat Islam berniaga, dia beli rumah, dia beli kereta, dia sekolah anak, dia pergi jalan menengok dunia. Tapi yang penting daripada itu semua, hasil daripada perniagaan, duitnya itu untuk apa? Tak ada orang mati buat duit. Tapi duit boleh menjadi amal jariah. Duit yang banyak dari perniagaan ini untuk apa? Pelancaran sumbangan naik taraf bilik imam. Apapun kajinya, ini kita selesaikan. Kerana inilah yang boleh membuat kita mendapatkan amal jariah. Jadi peniaga-peniaga semua, saya ajak berniaga dengan semangat. Ini sekarang banyak orang Islam ini, dulu sebelum mengaji dia berniaga. Sebelum mengaji berniaga. Selepas dia mengaji, dia berhenti berniaga. Dia berzikir di masjid. Ini tak betul. Tetap berniaga. At-tajir peniaga. As-saduq jujur. Al-amin amanah. Ma'an nabiyin, kalau dia mati nanti dia bersama dengan nabi-nabi. Was-siddiqin, dia bersama dengan orang yang benar. Was-syuhada, dia bersama dengan orang mati syahid. Was-salihin, dia bersama dengan orang soleh. Orang yang berniaga, dia ikut sunnah Nabi. Tapi jangan sebab niaga tak ke masjid. Ini jangan balik-balik ceramah Ustaz Abdul Somad ini. Hayya salat. Awak tak ke masjid. Berniaga ini ibadah. Pergilah ke masjid, tutup kejap. Atau ada isteri di situ, dia jaga. Nanti balik, kita jaga, isteri pula sembahyang. Apa maknanya? Ini ibadah. Nasib baik kertas yang jatuh bukan pelancaran sumbangan. Mohon Ustaz doakan anak-anak saya. Muhammad Fawaz. Fawaz artinya orang yang menang. Fawaz menang, tak pernah kalah. Nur Sumayyah, Nur Cahaya. Sumayyah perempuan pertama yang mati syahid. Sumayyah ini perempuan pertama yang mati syahid. Nama suami dia Yasir, nama anak dia Ammar. Ammar bin Yasir, nama maknya Sumayyah. Muhammad Fayyad. Fayyad artinya melimpah. Apa dia melimpah? Karena ayah dia peniaga, tentulah duit dia melimpah. Kemana melimpah duit dia? Ke pelancaran sumbangan imam. Supaya jamaah ni ingat, kalau selesai ini yang dapat pahala siapa? Kita semua. Tapi yang paling banyak aliran pahalanya, tentulah yang menyampaikan. Saya seorang ibu. Nanti bila kita berdoa, bukan cuma untuk yang saya sebut saja. Semua anak-anak kita, anak saya, anak tuan, anak puan, semuanya dijaga Allah Ta'ala menjadi anak yang soleh dan solehah. Seorang anak saya seorang ibu kepada anak lelaki 4 tahun, anak perempuan 10 bulan. Saya percaya madrasah pertama bagi anak bermula dari rumah yang dididik dan diasuh dengan ajaran Islam sebaiknya. Kita juga cenderung mendidik anak sebagaimana kita didik ketika kecil dulu. Barangkali ada didikan yang salah dan dari broken home. Broken hancur, home rumah hancur. Satu, bagaimana seharusnya mentaliti seorang ibu dalam menguatkan atau menerapkan akidah
sejak dari awal. Bagaimana ibu bapak untuk health, childhood, trauma. Bagaimana supaya membuat anak kita ini sehat secara mental, sebab dia mungkin mengalami suatu penyakit trauma karena diolok, diejek, pendidikan yang salah. Macam mana kita memperbaiki ini? Saya, walaupun saya ustaz, tapi kalau saya di rumah dengan anak saya, bukan berarti saya guna bahasa-bahasa ustaz ni dengan anak saya. Saya panggil anak saya Mizyan Haziq Abdillah, Sami Ahmad Misbah Billah, lalu saya katakan, ya ayyuhallazina amanu. Bukan macam tu kita mendidik anak kita. Macam emak saya dulu mendidik saya. Dulu bila saya balik ke rumah nak tidur malam, itu kereta-kereta kecil letak di atas bantal. Mak tanya, ini dapat kau dari mana? Dapat tadi di jalan masa main-main. Balikkan dia balik keluar. Kenapa macam tu mak? Sebab nanti di akhirat, semua yang kita ambil punya orang yang bukan punya kita, nanti kita akan pikul di akhirat. Sebab kita budak kecil tak tahu dalil, kita pun takut, kita balikkan. Sampai sekarang itulah yang ada dalam pikiran saya. Saya belajar, rupanya ayatnya ada. Wa may yaghlul, siapa yang curang, siapa yang mencuri, siapa yang berkhianat, ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah, dia akan membawa kecurangannya pada hari kiamat nanti. Rupa-rupanya yang dicakapkan mak kita dulu ada ayatnya, ada hadisnya. Kalau tak ada berada, takkan tempua bersarang rendah. Ada burung tempua, sarangnya di atas pokok kelapa. Tapi bila padi menguning, tempua biasa bersarang rendah sebab dia nak ambil padi. Biasa bila kita dah panen padi, itu banyak budak-budak kecil mengambil burung tempua, anak burung tempua, bawa balik ke rumah. Dari mana engkau dapat burung tempua ni? Tadi dekat sawah padi. Antarkan balik. Macam mana kalau engkau diculik, diambil orang, kidnap, lepas itu engkau dipisahkan dari ibu bapa engkau. Sedih tak sedih? Sedih. Begitu jugalah burung ini sedih. Maka sampai sekarang saya tak ada pelihara burung. Bukan berarti saya larang tuan-tuan bila ada pelihara burung, burung serindit, burung kakak tua, burung apapun, silalah. Tapi tolong kandangnya besar, dia boleh terbang dan makannya lengkap dan ada bini dia. Jangan sampai semua hidup kita yang menengok dia. Rupanya kita tak tahu apa dia cakap. Bini gitu. Kita tak tahu bahasa dia. Dia juga adalah wa ma min dabbatin fil ardi, semua yang melata di atas muka bumi, wala ta'iri yatiru bi janahihi, burung-burung yang terbang di awan, illa umamun amsalukum, mereka sama seperti kamu. Itu kita ajarkan pada anak-anak kita. Suatu ketika anak saya balik ke rumah. Membawa, di tempat saya namanya umang-umang. Umang-umang ini macam ciput, tapi boleh berjalan di darat. Lalu saya tengok, siapa bagi? Kata saya, ada orang bagi. Lalu saya cakap anak saya, macam mana kalau engkau diambil orang, lepas itu dia bawa ke rumah orang lain? Oh, takutlah, sedihlah. Begitulah dia ni sekarang sedang sedih. Jadi macam mana? Kita bawa dia ke tempat semak-semak, sebab dia ni hidupnya di tempat yang sejuk. Kita lepaskan dia ke sana. Jadi anak-anak ni kita tak boleh marah, hamun. Dia mesti bagi alasan. Kenapa kita tak boleh? Kenapa kita tak boleh aniaya? Jangan aniaya orang, jangan ejek orang, jangan olok orang. Suatu ketika saya sedang lalu di tepi jalan. Lalu tepi jalan, di atas longkang besar, saya tengok ada pondok kecil. Ada seorang budak kecil, dilempar batu dengan dua orang yang badannya agak besar. Dia lempar batu. Mungkin dia sangka ni jumrah ula wusta Aqabah. Dia lempar batu. Saya driver kereta. Saya berhenti, saya turun. Saya tengok ni dah tak betul. Saya panggil yang berdua ni. Kenapa kamu lempar dengan batu budak kecil ni? Macam mana kalau adik kamu? Macam mana kalau kamu yang diperlakukan orang macam ini?
Bila kita tengok tak ada keadilan, kita jangan diam, kita ajarkan. Lalu kemudian saya katakan, kamu berhenti. Kalau kamu tak berhenti, bawa ayah kamu ke sini. Sebab anak ini menjadi kurang ajar, sebab lingkungan tidak mendidik dia. Adapun anak-anak yang hatinya luka, mentalitinya sakit, kerana dia tidak dididik dengan baik, maka dia mesti dididik dengan baik, dengan nasihat, dengan pelajaran, dengan akidah yang benar. Tolong sediakan di masjid kita ada orang yang boleh berkonsultasi, menceritakan berbagai macam masalah dia. Sebenarnya dalam tazkirah itu selepas kajian, banyak jamaah itu datang di tempat saya. Ustaz Somad, saya ni ada yang nak saya sampaikan pada Ustaz tentang masalah masa kecil saya begini, Masya Allah. Ada datang ke tempat saya seorang umur 70 tahun, perempuan. Lepas itu, apa yang makcik nak sampaikan ke saya? Suami saya, Ustaz. Kenapa dia? Dia tidak bagi belanja, cakapnya kasar, mengatakan saya tak elok, dan seterusnya. Lalu kemudian mana dia sekarang? Dia dah mati. Kata saya, kalau dah mati selesailah masalah. Apa masalah lagi? Sampai sekarang saya tak boleh memaafkan dia. Lama saya termenung. Saya tak boleh mengatakan, maafkan sajalah makcik. Tak boleh. Sebab dia umur 70 tahun, saya tak mengalami apa yang saya alami macam dia. Jadi apa masalahnya makcik? Masalahnya saya tak boleh memaafkan dia sampai sekarang. Macam mana ni Ustaz? Galah patah boleh disambung, kaca retak boleh direkat, hati yang sakit kemana ubat akan dicari. Jangan pernah sakiti hati orang. Jangan pernah aniaya, jangan pernah zalim. Lalu bagaimana saya menyampaikan? Yang menjumpakan makcik dengan dia dulu siapa? Bukankah kita tahu langkah rezeki pertemuan maut kuasa Allah SWT? Aku tak pernah mencari engkau, engkau pun tak pernah mencari aku. Allah yang mempertemukan kita. So sweet. Yang senyum pelajar pula. Pertemuan makcik dengan dia adalah takdir Allah SWT. Sudah dituliskan Allah di Lauhil Mahfuz 50 alfasana, 50.000 tahun sebelum Allah menciptakan langit dan bumi. Ada amal yang paling besar makcik, lebih besar daripada jihad berdarah di Palestin. Semoga Allah menolong saudara kita di Gaza, Palestin. Ada amal yang lebih besar daripada haji dan umrah makcik. Ada amal yang lebih besar daripada sedekah makcik. Ada amal yang lebih besar daripada menolong pelancaran bilik imam makcik. Apa tu Ustaz Abdul Somad? Amalnya tak keluar duit, amalnya tak keluar peluh, amalnya tak keluar darah. Apa itu Ustaz Abdul Somad? Amalnya satu kata saja makcik. Apa itu amal? Maaf. Makcik selama ini dah sembahyang tahajud, udah. Makcik selama ini dah sedekah, sudah. Tapi ada satu amal yang makcik belum buat. Apa dia? Maaf. Jadi semuanya balik kepada agama. Kalau makcik boleh memaafkan, makcik boleh ridha menerima ini semua, nanti makcik akan dicari Allah di dalam surga. Bukan makcik mencari Allah, Allah mencari makcik. Apa kata Allah? Aku ingin memberi sesuatu pada engkau. Apa dia? Yang surga engkau dah dapat, jannatin tajri min tahtihal anhar engkau dah dapat. Ada satu yang kau belum dapat. Apa dia? Ridhaku. Ridhaku hanya diperolehi oleh orang yang ridha menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada orang yang hatinya sakit, mentalnya sakit, berdasarkan daripada pendidikan yang tak sempurna, ayahnya, ibunya, segala macam, maka kita balikkan dengan agama, dengan ridha kepada takdir Allah, memperbaiki segala yang rosak dengan amal ibadah. Mudah-mudahan kita semua sihat walafiat zahir dan batin, insyaAllah. Itulah yang boleh saya sampaikan. Dalam lebih kurang 70 minit ini kita mendapatkan nilai i'tikaf, kita mendapatkan nilai jihad fisabilillah, kita mendapatkan pahala menuntut ilmu, kita mendapatkan sedekah, kita mendapatkan amal jariah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Saya tutup dengan pantun penutup, menangkap puyuh di Bukit Selasi. Thank you dan terima kasih. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati.